Ni amakuru agezweho mu karere ka Burera, aho abantu bagera kuri batandatu bafashwe binjiza kanyanga n'urumogi mu Rwanda. Polisi ikorera mu karere ka Burera yafashe abantu batandatu barimo n'umwana uri munsi y'imyaka 18 bikoreye litiro zigera kuri 730 za kanyanga n'ibiro bigera kuri 15 by'urumogi, bafatirwa mu mudugudu wa Gacyamo, akagari ka Rugari, umurenge wa Rwerere, babivanye mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Bafashwe ku itariki ya 25 Werurwe 2025 biturutse ku makuru yatanzwe n'abaturage batuye muri aka gace, bafatanya na polisi ihakorera kubafata. Gusa bamwe batuye hasi ibyo bari bikoreye birimo kanyanga hanyuma baratoroka. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyaruguru SP Mwiseneza Jean Bosco avuga ko abakijandika mu bikorwa byo gutunda no gukwirakwiza ibiyobyabwenge batazabihanganira, abagira inama yo kubireka kuko ngo polisi iri maso. Yagize ati polisi y'u Rwanda iraburira abishora mu bikorwa bibi byo gutunda no gucuruza ibiyobyabwenge kubireka burundu kuko bitazabahira. Polisi yashyize imbaraga mu bikorwa byo kurwanya ubucuruzi bwabyo, kandi turabibutsa ko ari icyaha gihanwa n'amategeko. Kugeza ubu abafashwe bafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Butaro ho ni mu karere ka Burera, mu gihe abatorotse bakomeje gushakishwa na polisi ku bufatanye n'abaturage. Reka tujye kuri ino nkuru nayo iratangaje mu by'ukuri. Ni mu gihugu cy'u Burundi, abajura bitwikiriye ijoro biba Ukarisitiya. Ukarisitiya ntagatifu murayizi mwese. Ni inkuru igira iti Diyoseze Gatolika ya Gitega yo mu gihugu cy'u Burundi yatangaje ko hari abajura bitwikiriye ijoro biba Ukarisitiya. Mu itangazo iyi diyoseze yasohoye yavuze ko buriya bujura bwahagaritse misa yagombaga kuba igamije gusabira amahoro ibihugu byo mu karere. Usibye Ukarisitiya zo mu bubiko butagatifu bwa paruwasi ya Karusi, hanibwe ibikoresho byo mu kiliziya bisakaza amajwi nk'uko itangazo rikomeza ribisobanura. Leti kubera abagizi ba nabi baraye bamenenye urugi rwa kiliziya bakiba ibyuma bitanga amajwi mu rusengero ndetse n'ibindi byuma by'amajwi, bagakomeza bakagera mu bubiko butagatifu bakiba taberinakuro ndetse na hostiya nini ntagatifu dukoresha mu gihe dushengerera Yezu. Hafashwe ingamba kuba tuyifunze mu gihe dutegereje igisubizo cy'abadukuriye. Misa yo gusabira amahoro ibihugu byo mu karere yari iteganyijwe kuri uyu wa kane tariki 27 Werurwe. Reka dukomeze n'amakuru yacu mu karere ka Kayonza, aho abakekwaho kuzimiza imibiri y'abishwe muri jenoside basabiwe gufungwa imyaka 7. Ubushinjacyaha bwasabiye abantu 5 gufungwa imyaka 7 nyuma yo gukekwaho kuzimiza cyangwa gutesha agaciro amakuru ku mibiri 15 y'abishwe muri jenoside yakorewe Abatutsi yabonetse mu mirima. Ni urubanza rwaburanishijwe n'urukiko rwisumbuye rwa Ngoma ku itariki ya 27 Werurwe 2025. Ruburanishirizwa mu ruhame mu mudugudu wa Gacaca mu kagari ka Mbarara, umurenge wa Rwinkwavu ho ni mu karere ka Kayonza. Muri Mata 2024 mu mudugudu wa Gacaca, akagari ka Mbarara mu murenge wa Rwinkwavu, mu isambu ya Rwabagabo Leonidas, habonetse imibiri 15 y'abishwe muri jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Abagera kuri 5 bahise batabwa muri yombi, barimo abana 4 ba nyiri iyo sambu n'undi umwe ukekwaho kwanga gutanga amakuru, nk'uko amakuru yatanzwe na mushiki we avuga ko yari yarabwiye ko hari ahantu hari imibiri. Urukiko rwisumbuye rwa Ngoma rwatangiye kuburanishiriza mu baturage mu murima wabonetsemo iyo mibiri. Kuri ubu yamaze gushyingurwa mu cyubahiro mu rwibutso rwa Mukarange. Ubushinjacyaha bwagaragaje uburyo
aba baturage uko ari batanu buri wese yari azi amakuru y'uko muri iyi sambu hari imibiri, ndetse bunagaragaza ibimenyetso byatanzwe n'abatangabuhamya benshi barimo n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uwo murenge. Bwagaragaje ko 4 mu baregwa bahingaga muri iyo sambu kuko yari iy'ababyeyi babo. Bwagaragaje ko mu bihe bitandukanye hari abaturage bagiye bagaragaza ko aha hantu hari imibiri ariko ntibakurikiranwe. Bwasabiye aba bakekwa gufungwa imyaka 7 n'ihazabu y'ibihumbi 500. Bamwe mu bakekwaho iki cyaha ubwo bahabwaga umwanya wo kwiregura bagaragaje ko mu isambu yabo nta mibiri yigeze hagaragara, ko n'igihe hakorwaga umuganda bavuze ko nta mibiri bigeze bahabona, bagasaba urukiko gushishoza rukazabagira abere. Umwe muri bo yavuze ko amakimbirane yagiranye na mushiki we bapfa isambu ariyo yatumye amubeshyera ko yari azi ayo makuru ntayatange. Abunganira abaregwa bavuze ko abo bunganira abarengana kuko nta makuru bari bafite ku mibiri yari iri mu isambu y'ababyeyi babo. Bavuze ko nta bimenyetso bigaragaza by'uko imibiri yakuwe muri iyo sambu. Basaba ko abo bunganira bagerwa abere kandi bakanaberekura bagataha. Urukiko rwisumbuye rwa Ngoma rwavuze ko imyanzuro y'uru rubanza izasomwa tariki ya 24/2025 saa 9 mu ruhame, aho rwaburanishirijwe mu isambu yakuwemo iyo mibiri 15 y'abishwe muri jenoside yakorewe abatutsi. Ubu tuvugana 1/2 cy'ingabo z'u Rwanda bari ku butaka bwa Kongo. Intumwa ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu kanama k'umutekano ka Loni. Ano tujya gusoreza no makuru. Intumwa ihoraho ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Loni, Zenom Mukongo, yatangaje kuri uyu wa kane itariki ya 27 Werurwe imbere y'akanama gashinzwe umutekano ko 1/2 kirenga cy'ingabo z'u Rwanda cyoherejwe ku butaka bwa Kongo. Ibi yabivugiye mu kiganiro ku kibazo cy'umutekano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Zeno Mukongo yagize ati, mu gihe duteraniye aha u Rwanda rufite 1/2 cy'ingabo zarwo zoherejwe ku butaka bwa Kongo batabanje kubiherwa uburushya na leta ya Kongo. Uburenganzira bwo kwirwanaho ntibushobora kwitwazwa nk'impamvu y'igitero cya gisirikare cyangwa gushyiraho ubuyobozi bubangikanye ku butaka bw'iki gihugu cyigenga. Yavuze ko ibyo bikorwa bigize ukurenga ku buryo bugaragara amasezerano y'umuryango w'abibumbye ndetse n'amahame y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Uhagarariye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu muryango w'abibumbye yasabye kandi gushyira mu bikorwa byihutirwa icyemezo cy'ibihumbi 2723 cy'akanama gashinzwe umutekano ka Loni. Yongeye ati, intumwa nkuriye zirahamagarira akanama gashinzwe umutekano kumenya ko byihutirwa kwihutira gushyira mu bikorwa ibivugwa mu cyemezo cy'ibihumbi 2723 gihagarika imirwano kandi kugabanya intera ntibizashoboka kugeza igihe habaye igitutu cyinshi cyangwa ibihano birushijeho gukara ku Rwanda n'abafatanyabikorwa barwo M23. Iki cyemezo cyangwa umwanzuro wa 2723 wa Loni Kongo ikomeje kugarukaho muri iki gihe utegeka M23 kuva muri Goma, Bukavu no mu turere twose igenzura, ikanasenya burundu ubuyobozi bubangikanye butemewe bwashyizweho ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uhamagarira kandi ingabo z'u Rwanda kureka gushyigikira M23 no guhita ziva ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nta yandi mananiza, mu gihe rutigeze rwemera ko rufite ingabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nanga dusoreje amakuru twari twabateguriye mbabwira ngo nyaboneka mbibutsa kugira ngo nzajya mbagezaho amakuru agezweho. Nyaboneka mukande subscribe, mukande no kuri like kabisa kugira ngo ibintu bizajya bigenda neza, mubone amakuru kandi muyabonere ku gihe. Mutanga ibitekerezo byanyu hasi muri comment, musesengura ariko mudasesereza nk'uko hano ari wo muco. Amakuru mbagezaho aba yizewe nyakura kuri websites, official websites cyangwa se zimwe
ma website yizewe cyane. Ubwo rero mukomeze mugubwe neza cyane, baye baye.